Thayna thayna mamangay, malengi mafam amada mayum thengna panba, Nupi Manga Lonba Ningthou ama leirami. Hairiba Ningthou asigi mamingna Tangjeng haina kaurami. Ningthou Tangjenggi leima manga dugi mamingdi. Leima ahaldugi mamingna Juboti haina kaurami, aduga leima yaima dugi mamingna Sanarembi haina kaurami, aduga ahum suba Maharani adugi mamingna Malimnganbi haina kaurami, aduga lemhauriba Maharani anidugi mamingna Sumati amadi leirang mathang manawni. Adubu Ningthougi Nupi Manga dugi manungda Ningthou magi taloi leimaton oiribi leirang asi kaya thoksabiramdi. Asumna Ningthou Tangjengna magi nupising adu konunggi manungda ka amamang piduna leihalami. Aduga Ningthou Tangjengna magi leima marigi manakta numi humni khaidoktuna leirami. Aduga Maharani leimato leirangi manaktadi sungchangchangbi khidre. Aduga Maharani Manga si masak matausu loine phajabi leima ngakta oirami. Adubu kari maram leibana Ningthou Tangjengna magi leimaton oiribi leirang magi manakta changdribano khangdi. Aduga amuksu Maharani sing aduga Ningthouga yengnarurabadi Ningthou Tangjengdi yamna ahal oirami. Adubu mahakna ahal oirabasu kari jingnaba leita mahaki leima manga adu Leiba amagi Maharani bu oirabadi khanduna harau loini yaraki. Adubu Ningthougi leima manga dugi manungda leima maridi wakhan pukning warakpa ngamdabi nupising oirami. Aduga Ningthou Tangjenggi iton tonbi Maharani leirangdi Ningthou Tangjengbo yamna nungsijarami. Ningthou Tangjengna ahal oijarabasu mahakidi mapuroibanina mahakna ningthina seba taujarami. Aduga kanagumana hainay Nupi Lonba matamda atonbisi yamna nungsi haina. Adubu madugi ona tainabada Ningthou Tangjengnadi amu magi nupi atonbi leirang asi kaya ka henna hakchinna luksina khalude. Maramdi ngasidagi na matam kharagi mamangda nongmagi numit amada Ningthou Tangjenggi nupi atonbi leirang asi Ningthou Tangjengna manai kharaga tauraga umangda sa tamba chaba matamda umang adugi manungda sing chanduna leirambi nupini. Ningthou Tangjengdu asukpa mafam aduda leirang mathanta sing chanduna leirambaduda yamna ngakpasu phaurami, aduga tapna sangsinduna leirangi koloi minglen amadi leifamna chingba hanglami. Asumna Ningthou Tangjeng sa tamba chatpagi sontharaba hakchang adu mathot karaklibi leirangi tanaurabi kuchu kumen amadi ithak ipom nairaba sawong saba madu ubada mikup aduda apam nungsi khawlangba phauраklami. Ithak ipom nairaba sawong saban madu ubada mikup aduda apam nungsi khawlangba phauраklami. Adugumlaba tanjadu laklabada Ningthou Tangjengna manai singbu lamna chakro haina yathang tawrami. Ningthou Tangjenggi matau uraga lairibi leirangdi humang kangladuna makhutlonaraduna mabu manung matam chadana akangba singe leirang ohenbiganu haijaki. Adubu ngaihaki kalakpa mihauba phathaba ngamdraba Ningthou Tangjengna leirangbu magi taloi ohengani leirang leina joya tahaloi haiduna thajaba pikhirami. Asumna numit aduda Ningthou Tangjengna leirangi mafamdagi nungsi amitra pena thaklaba matung sana konung tamna laklami. Maram asi leibana Ningthou Tangjengna leirangbu ngaihaki apamba koknaba laurakhiba nupinina nungsiba ngamlamde. Aduga mahaki leima mari asidi Ningthouna thawani khoidana laukhiba nupi ngaktani. Aduna Ningthouna leima mari adudi chap manaba miengna yenglami. Aduga Maharani atombi leirangnasu Ningthougi mawong matau loina khanglami. Adubu mahak karimata haibadi ngamjaramdi. Aduga majem leima mari adudi Ningthougi konungda leiriba famnaibasingi marakta yauriba masak matau phajaba inkhalakpa pakhang macha amadi nupi thiraba nupa naha kayaga loinaduna mana tawningbada tawduna nungaina leirami. Maduda Ningthounasu wahai amata hairamdi. Aduga leima mari adunasu leirangbu minaigumna khallami. Aduga Maharani maridugi sabasu Maharani atombi leirangna changduna tawrami. Aduga kariguma thabak ama tawbada soiragana makhoi mari changduna leirangbu hekta chaibiba phubiba tawbirami. Asumna leirang si Ningthougi konung aduda yamna waba punsi amada hinglami.
Mapam lamdamsu lairabanina magidamakta lepinaba kanasu laikhidre. Aduna leirang adu laibak amagi maharani ni haibada mahak asi matik khwaidagi chadabini hainasu khanjarami. Nongmagi numit amadani leirangi machem leima mari adu konunggi haiko laikon aduda changlaga ningthaugi manai mari amaga makhoi jura jura phamduna noktuna wari sanari. Aduga makhoigi seba amadi chana thaknaba sem sabana leirangna oirami. Asumna Ningthou Tangjengi taloi mari adudi yengbada nungaitaba thabak kaya tauba hauraklammi. Machem leima mari ni tauribadu leirangnadi loina urami aduga mathanta humang kangjerami. Ningthou khanglakpa thoklabadi kari oigani khanbada. Aduga hairiba matam asidadi Ningthou Tangjeng adu thangnaba leibakta leiba magi marum ningthou amagi majaibema naitom pokchabidu luhongani haibadagi ngasi humni suri chathokiba. Aduna magi khomilami kharas mafam aduda leikhirami. Adugum labatan ja aduda ningthaugi taloi mari adu ningthauna leitringai sida atopa nupa amaga loinana makhoi kada ahing lek chaduna leihalami. Adugi tanja adu yoraklabada Maharani atombi aduna adugumba thabak adudi taubigano iningthaugi khanbiraga haina haijarami. Adubu mache mari aduna leirang buthina chairakpadan nattana phusu phubirami. Asumna numittu haukhri. Mathangi ayuk anganba numita Ningthou Tangjengdu konungda halaklami. Aduga mahakna hek halakpaga mahakna khoidana laukhiba leima mari adugi manakta amamamtang changlu matamdadi. Leima mari adu Ningthouda naksiningdaba matau uttuna masa masadu laithokpa yana mawongda mana thokpa thabak leibu haibuwo irujaribu haibu tawduna amata wari sanaba phangdri. Madudagi thoraktuna magi leima atonbi leiri haiduna Ningthou Tangjengna magi nupi atombigi manakta changnubasu leitri. Madugi matung mahak wakhan nungaitana thoraklaga magi sana phambanda phamlaga wakhan adu ngayak asum khanduna leiri. Mana ngasi humni mari ni yum thadoktuna chatluba matamda magi leima mari asi hanaga iman manadaba matau khara mahakna uba phanglammi. Aduga somda Ningthou tawribadu Maharani leimaton oiribi leirangnadi loina urami. Aduna leirang tana changsinduna hairi. Iningthou ibungo nanai kari saba tawjarauge. Ningthou Tangjengdu magi Maharani leirangda mieng thamlai aduga tapna leimaton sanapatrada yawba ising ayingmado khajikta thake. Phagani iningthou nanai seba langjagi. Asumna thabum khara haujinkirami. Madugi matung tarakpada Ningthou Tangjengi leima mangasi kari tawrabano khangdi haujik phawba macha mata mitamba ngamdri. Adubu Ningthou Tangjengdu mayumsu thengna panbanina ahal oisilakpaduda mahak macha su yawdabaduda leifam khanglamdi. Asumna leibaki akhang ahai amaibi kaya kokhattuna leima mangadu kari asoiba leibagi haiduna yenghallammi. Adubu leima mangadu kari su asoiba mata leiramdi. Asoiba leiramdaba sinasu heli Ningthauna matha saba. Asoiba lei hairabadi kadaida semdok sajin yagadagi haina khanagadabadu leite hairabanina mahakna asoiba leitana karigi magi leimasingna macha piba ngamdribano haina wakhan yamna khalammi. Aduga haujikpu hanuthang asida karamna nupi amamuk thirugani. Ningthou oirabasu mina taraga karino hainagadaba. Aduga Ningthougi leima mari aduna macha yawdabagi maram adudi manaw nupi Maharani atombi leirangna loina khanglammi. Madu khanglabasu mahak tumina leisingkhirami. Madu hek hairubada machem leima marina mabu hingna thamlaroi kibadagi. Aduga mahakna macha yawdabagi maramna mahak ase Ningthou Tangjengna miraibibana maram oiraga mahakna macha yawdabani. Asumna matam kharagi matungda Ningthou Tangjengi leibakta atopa leibaki Ningthou amana landaba hauraklammi. Adugum labatan ja aduda Ningthou Tangjengi manai masen khongmilami mayamna leibak adubu ngakselammi. Aduna Ningthou Tangjeng adu mathayamna sarami. Haujik magi manakta masak naiba phamnaiba amata leitri. Landana ba loina chatkirami. Thauge Maharani manga adugi manungda Maharani atombi adudi mapuroibagi damakta yamna wajarami.
Aduga macem maharani mari adudi makhoi maithongda nungaitaba awabagi mami amata taramdi. Asumna Ningthou Tangjeng adu magi leima manga adu loina kaukhatlaga maharani manga adu gi mapam lamdamgi mabung mapasing adu lan pangnabagi damakta hayu haina hairami. Ningthou gi wadu tabada leima manga adu tumin leirami. Leima manga na adumna tumina leisingkhibaduda Ningthou adu amuksu saurapna hanglai. Nakhoina tumina leiribase ngamloi haribra. Adu phawada leima manga adu tumina adumak leirami. Ningthou du magi nupi leima manga aduda yamna warauba miyeng amani yengladuna hairai. Oh, aina nakhoibu awat apa leihanda nungaya thambagi mahira. Ngasidi aigi warba matam asida iteng pangminaba kanaso leitraba natra. Leima mache mari aduna tuminna sum leikrabada. Leirangdu tapna hairai. Iningthou ibungo asawado amukta tapthabikho. Nanai aigi ipam lamdamdadi aigi ipa lairaba mahak khaktani. Ithakta ibung leitedo ikhada ipata dedo. Aduna nanai nupi aina pumnamakki mahut mareng senduna lan pangbase yaujagi ayabadudang pinabiyu Iningthou. Leirangi wadu tabada maharani mache mari adudi michi khanaduna noklammi. Aduga Ningthou Tangjengsu magi maharani atomigi wadu tabada mabukta sumna khali. Aina mabu lairabini khan mirairuraga ngasidi aigi ihut singe hairaklabago. Fare ngasidi aigi leima manga se karamba leimana aibu khwaidagi khanbibagi haibado changyeng tawrage. Aduga aigi leima atomigi pukcheldi aina ngasi khangli. Leima marigi pukchendi aina khangba ngamdri. Aduna makhoi mari ase mi thadokduna senahalage. Asumna Ningthou Tangjeng adu wahai amata hairamdabida thokhirami. Ningthou hek thokhibaga leima mache mariduna manau nupi leirangda onsinduna hairai. Oh, nangise napuroiba ningbi sati kaidunine. Nangna khanjaribado Iningthouna nangbu nungsibirakani kaina. Hahayo nongpu nokjaningi bema. Nangna phana nangbu nungsibinaba hotnarabaso Iningthouna nangbu nungsibirakadaba leite. Mase nang kaugano. Asumna leima maridu thokhirami aduga leirangi tuminna leptuna leihorami. Asumna matam khara haujenkhiduna ngasidi lan tawduna landarakliba leibak aduso Ningthou Tangjengna maithiba piduna mahaki makhada thamkhirami. Lan manung adudaso leirangdi lanmi amagum thawai khubakta haptuna lan mayok yakhibani. Aduna masado laloriba matam asidadi loina thindoktuna mahak matam chana thabak amata tawba ngamjadri. Aduga nakan amaromdana leirangna mache mari seba tawba changlaktrabaduda maharani maridu yamna saurami. Aduga somdana haujiti Ningthou Tangjengnasu magi maharani atomi leirangbu yamna nungsiba phawraklami. Aduna leirangidamakta akhannaba manai ani thamduna kupna yengsinhalami. Aduga machem leima mari adusu manau nupi atomi leirang manakta changlaklammi. Leirangsu machem maribu taram okladuna hairai. Iche mari nanau aigi nakta lakpibabu kari takpigadaba. Leima ahanduna hairai. Oh, aikhoina nang asomda lakte haribasidi nangdi sida yam nungaina leiriba oire. Amana amu hairai. Nangonda kanana sida tumduna hiptuna leiyu haibagi. Leirang tapna iche marimak mase Iningthougi yathang matung ina aini inai anigi loinana leijabani. Aduna wafam asigidamaktadi Iningthouda wakatpiyudo. Madugi tanja aduda Ningthou Tangjeng adu changlaklammi. Ningthou ubada leima manga adu chap manana. Iningthou ibungo Ningthou Tangjengna wa hairai. Leima mari kari thabakino nonyo mafam asida leiramlibase. Leima ahanna khumlai. Iningthou ibungo inaw atombise masa ngamde haibaduda sum hangba chanjaraklambadi. Phare dudi nakhoi thokro ai maga aruba wari ma sanage. Leima mari edu amana amada sasat yengnai aduga chap manana phagani Iningthou. Leima mari de thokhirami. Leima mari na hek thokhibaga Ningthouna leima atomi da hanglai. Leima atomi
Nangmu nasado khara safarabra? Iningthau ibungo, nanay ay karisu nungaitaba leijadre. Fare fare, adudi nangsu pothajahuro. Aduga lakliba Purnima numitta laibak asigi oina achauba kumai ama pangthokadori. Maduda nangna aigi oida phamduna kumai ado yengadabani. Maduda se chanaba napinarosu aina hayeng leiragani. Lairangdu mapurabagi nungsi wahaidu tabada maruluk thaduna lepli. Laimaton kari daure tumina leirabadi. Lairang milu napom anida pirang mabu ihauraduna hairai. Iningthau na ngasi iphamda utpiriba minungsi ase. Nanaik to labina handang mapok masigi phanglaroidra khanna wana ngaijakiba minungsini. Adubu ngasigi mikup asina laklabada nanay nupigi pukning ase yamna nungole Ningthau. Magi nupi lairang na mabungni nungsina hairakliba wado tabada Ningthau tangjina lairangbo thamjinbiduna hairai. Laimaton ngasi ayana phamda utliba nungsibase punsi chupagini. Aduna nache marina nangbu hiram amatada lakchahaloi. Asumna numitu haukhirami. Aduga somdana Ningthau na lairangbu nungsina luna tawkhibasi ubada machem lai mari aduna kalakpa muphaunarami. Aduna Maharani Atombi sibadanam ama piraga konungdagi tanthokhrase haina waripnarami. Madugi matung numit kharani leiraga ngasidi Purnima numitu yauраklami. Matam aduda Ningthaugi laimamari adudi hanadagi hauna kumai adu yengba chatpada set chanaba mapi maron loina leirabanina amuk nona leinarudre. Aduga leirangidi Ningthauna khwaidagi phajaba mapi maron khallaga leibirami. Asumna ngaihaki matung laimamari adu ningthija mapi maron set chaduna phajana keraga magi kadagi thoraknarami. Aduga leirang su mapi maron loisema loiraduna magi kadagi thoraklami. Asumna laima mangado paring lepminnaba matamda lairang na mayamdagi ihen heli. Sakta chuda amadi phijet leitengda mana awatpa amata leitri. Lairangbu ubada mache marido sauningmana loirami. Aduna ngasi kumhai asi yengba chatpada lairangbu leihaunaba kari upai sinsige haina khallami. Adubu haujiti mayam mamangda thoraklabanina upai thirabasu phanglamdi. Aduga Ningthausu thoraktuna magi laima manga aduda amamamtang oini yenglai. Asumna Ningthau magi nupi ahandagi hauraga atomi phawbagi saktam adu yenglaba matung Ningthauna hairai. Laimaton launi aigi nakta. Ningthaugi wadu tabada Maharani mari du saurapna Ningthauda yenglai. Aduga lairangsu khongthang tapna thangladuna Ningthaugi manakta sangsillami. Asumna Ningthauna lairangbu magi oithang manakanda lephanduna sana khonglengba haukhirami. Madu ubada Maharani mari adu khoidau yamna saugatuna kumai yengba chatre. Madugi matung matam khara leiraga Maharani Atombi leirang adu magi khoiji khada angang nawa ama mitam khirami. Aduna Ningthauna magi nupi Atombi leirangbu yamna cheksinna thamjarami. Aduga nakan amaromdana Maharani mari adu manaraga leirangna miron khibaduda kalakpai karibu tawraduna Ningthaudu magi manakta nakna leinabu hotnarami. Adubu makhoi marini Ningthaugi manakta naksinaba hotnarabasu Ningthauna hanna yengbikidre. Aduna maram oiraga Maharani maridu ahoina dum saurami. Aduna makhoigi wakhanda Maharani Atombi asi hatlase haiduna lepnarami. Nomagi numit amadani lairangdu konunggi haipa laipandu yengduna leiri. Aduga chaba yaba uhai kharasu hektuna charami. Aduga lairangi manakta mananupi ani amasu leirami. Madugi tanja aduda Maharani mache maridu laktuna lairangi manakta leiribi mananupi anidu pakon siraga salhankirami. Adubu lairangi manai ani aduna asumna hairi. Karinone Iningthaugi Maharani mari asina makhoigi mananupi singda thaudagidi haidaduna aikhoda pakon siribasibo kanade Iningthauda wakalusi. Aduga somdana mache marina lairangdo koisinduna hairi. Laimaton nang konung ase thalokduna chatkigi haibra natragana aikhogi khutta sigi haibra apamam hayu. Lairang tapna iche Maharani mari makina phamda karigumba amata haijagi kari maram leibagi nanaw aina konung ase thalokduna chatkadoribano.
Maharani ahalna maram haibabu nang leibana maram oiraga iningthौna akhaibu hanna yingbidre leirang tapna o adugi oire adudi nakhoi na tahonjaba oiramgani khanjaidu iche marima iningthौna khwaidagi miraikhiba aise karamna iningthौna chankhibano haibado nakhoidi loina khanglibani nupi ama oina poklaga nasagi nawana puraiba leina atopa nupaga londinaba aduga amuksu nacha yaudanaba nasana tawjakhiba ngaktani mado munna khanbiraga wado haibiraklabadi phadawni Maharani yai madu sauna leirangi mamaida khupakna tharami leirangsu makha tarai aina chuma wafam khara haibagidamakta aibu phuriba noidi angambani khwaidagi ngamba angambani adunabu nupa leina atopa nupaga londinaba ngambini nasagi naram jati warakpa ngamdraga aingonda tainariba karigino wafam ase aina ningthogi nakongda yahonkiba thoklabadi nakhoibu konung asida leiba yagadoribra Maharani maridu hena asauba pareina henkiduna leirangbu pairaga makhoi mari changduna jingwe kaibo tawraga puduna chatlami aduga somna sulayangi manai nupi aniduna ningthauda wakatlami asomna ningthaudu yamna sauna leirangi manakta laklami adubu hariba haiko leikon adudadi kanasa layamdri madugi tanja aduda ningthaugi manai ama khonglei chelaktuna ningthau tangjengda kariguma khara hairami hariba paudu tabada ningthaugi manai kharaga loinana sagon tongduna laklami aduga somdana Maharani mari aduna leirangbu aruba lok amagi mapanda puraktuna inthadogi tawrami adugum labatanja aduda ningthau lakpagi sagon makhon tabada leima maridu yamna pakhatna leirangbu inthaduna thanamlaga makhoidi machi amana leisinduna leikhirami aduga leirangsu kapna hairi iningthau ibungo nanai nupi aigi awabase amuktadi kohanbiyo iningthau asomna mikup kharagi matung ningthaudu yorakli aduga sagondagi kumtharaga Maharani atombigi manakta khonglei thone sangsilai asomna ningthauna leirangbu puduna konung tamna changkhirami aduga Maharani mari adusu sor sangna hondoklaba matung konung tamna laklami aduga somda sulayangna ningthaugi maphamda haukhiba wari khara liduna tahalami ningthau tangjing magi nupi leimatongi waridu taraga Maharani maribu tantholagi haina khalami asomna ngaihaki matong Maharani maridu konung yoraklami Maharani marina konung yoraklabada ningthau tangjing adu magi leima mari adu sana konungda kakhalaktrigai ngaiko haina khamlami ningthaugi asaubaga loinana hairakliba wahaidu tabada leima mari adu pakhatpasu phawrami ningthaudu sauna hairai aigi leima marima ngasidagi nakhoi amuk hana konungda leiba yararoi leima mari adu ningthauda yenglaga tumina leptuna leirami aduga ningthausu makha tarai nakhoi kana lei lamhenbi oktibi mari ase konungi sanathonggi wangmada laktana inthoko Maharani maridu kapna haireklami natte ningthau aikhoibu irangi phangpham thokpa chairagado pibiyu thawatabu konung asidagi chakro hainadi haibigano ai taningde oktibi nakhoi wado napurebe leina atopa nupada mitaba nakhoidi konung asidagi tanthokpa phawba matik chadrabani pang tinglaga hatlabasu pelaroi aina awaba tarba matamda nokna leibi ngambi nakhoidi makha tana leibagi artha thokte chakro chalo nasaksindo yiningde Maharani maridu upai leitre aduna konungdagi chakhiba tarami Maharani mariduga banakhiba ningthaugi manai mari adusu yauna tanthokirami adubu minungsi chawri leirangna mache marina kapna chakhibadu ubada nungaitraduna ningthauda asumna hairami iningthau ibungo nanai tolabina wafam amata hangatjagi sanaya thangaijari hayu tasi leimaton iningthau ibungo nanai nubibu tasena nungsibirabadi iche Maharani maribu tanthokibagi mahutta konung asida nanai aigi inai oina lehenjagi ayabadu pibiyu ningthau wakhal ngha khalaba matungda leimaton nangi wafam ase ayyaningde adubu nangna hairabani yaragi asumna
ꯂꯩꯃ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯄꯛꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯏꯍꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗ ꯑꯆꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯥꯡꯖꯦꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯕꯨ ꯀꯨꯞꯁꯦ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯑꯆꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯃ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛ ꯃꯣꯟꯗꯨꯝ ꯃꯣꯟꯇꯦꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯝꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯄꯤꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯄ ꯍꯨꯏꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯀ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯨꯝ ꯃꯊꯥ ꯁꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯥꯡꯖꯦꯡꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯂꯣꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯗꯨꯝꯗꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯤ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯥꯡꯖꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯗꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯅ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯅꯥꯟ ꯇꯅꯥꯟ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯕꯨ ꯑꯎꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯨꯡꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯛꯁꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯗ ꯏꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯃꯔꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯆꯥꯎꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯂꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯡꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯥꯡꯖꯦꯡꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯪꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯇꯞꯅ, ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ? ꯐꯩ, ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯥꯕꯨꯝ 10 ꯅꯥꯎꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯧꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯔꯨꯅꯨꯀꯣ꯫
Asumna machabu themjinbirami. Madugi matung tarakpada lairangdo hanadi miyoibagi minungsi yengduna mache maribu leihalambanido. Haujikti mahakta sena tanthokhrage haina khalakle. Karigumba makhoina makha tana asuma mafam asida leirabadi kona ningamlaktaba yai haina su khalami. Maram asi leibana hanagi maharani maridu matang matam chana marangi phangpham thokpa dandido pirage haina leikhirami. Nongmagi numit amadani ningthaugi leima maridu magi upai sijinnaduna ningthaugi manakta naksinaba hotnarami. Adubu ningthauna makhoi marigi matawadu ubada yamna hainadaba ama phauraduna magi nupi leimatonda hairei. Leimaton aigi taloi mari oirami makhoi mari ase kuina lehilagumse. Achumani ningthau makhoibu tanthokpikhro. Makhoidi achuma lambida chatpa hairoidaba miyoi ngaktani. Aduna makhoibu sumkon sinuna leirabadi iningthau amadi leibak asigi mangjaba oirakani. Adumna wari sanaringaida ningthaugi manai ama changlatuna leplare. Kari leire iningthau mazai bungodo maharani leirangi manai nupi mari aduna pharaga pukre. Paw asi tabada mai hauna sauraba ningthaudo machagi khonggon leiraklami. Aduga mama ibema maharani so manai kharaga loinana mapurebagi matung ilaklami. Aduga somdana maharani mari aduna telhaibabu phaduna puraklaga asukpa mafam amada laklami. Adugumlaba tanjaduda asomdagi so khongmi lami kayana mazai bungogi khonggon liraktuna hariba asukpa mafam adu yauraklami. Adubu telhaibadi angangka oire makhoina machin mensinduna purakpaduda masadu waman kiduna wanthakirami. Adugumlaba tanjaduda maharani maridu telhaibabo isingda thadakrase haiduna achauba isingi ipak amada pudugi tawraklami. Madugi tanjaduda mapa ibungo ningthawaisu yoroktuna mafam adu lanmi kayana koisinkirami. Aduna ningthau lakle tabada leima mari adu kadomda chatsige haina khalami. Asumna yengki maikaida lanmigi lanmi ngakta ngaikiduna haujiti makhoi maridu jenpham leitre. Aduna maharani maridu pharami. Aduga leirangsu wanthaduna leiriba machanupado konkhatlaga yamna kaplami kapna hairei. Iningthau ibungo mikup asida mina nupi mari ase angang othanbiyu. Karisu leitraba makhoina nimit tha yengmagum yengjariba leibak amagi rajkumarbu khangu thakda manghangi khanbadi matiksu nate. Mabuk phatraba maharani maridu siba haibadudi kibanina makhoibu asibagi dandi nattaba atopa dandi pibiyu haiduna kapna haijarakle. Adubu ningthauna nakhoise aina ngakpiba yaba ngakpikhre. Aduna ngasidi nakhoigi aroiba matam lakle. Asumna telhaibasu gyan lakladuna mama macha anidu jena konduna kaplami. Aduga mabuk phatrabi maharani mari adusu leibak adudagi tanthokirami. Madugi matung tarakpada ningthau tangjingna magi nupi leimatonga loinana machanupa rajkumarna ningthau oiduna nungai yaifana pankhirami.